Benhlisiyo yami Oh Jesus. Romans chapter 1 verse 16 na 17 na Romans chapter 10 verse 16 na 17 Aginamahloni ngelivangeli ngoba lingemandla ngoba lingemandla aNkulunkulu. Akasho Paula lapha ukuthi linemandla. Uthi anginamahloni ngelivangeli ngoba leli vangeli lingemandla aNkulunkulu. Okusho na uphethe livangeli uphethe emandla. Awukaphathi into lekuthiwa inemandla but uphethwe ngemandla. Ngalamanye amagama usemandleni. Anginamahloni ngalokulengiko ngoba lelengiko kungemandla. Amen. Akusiwe emandla ekwetshelekwa. Akusiwe emandla ekulandzwa nzawana thiteni. Akusiwe emandla lane condition letsite. But ngemandla lahamba nami ngihamba kuwo. Anginamahloni ke ngaloko. Lamanye emandla ayalandwa. La kubhlungu khona kubona nebantwana baNkulunkulu baphuma emandleni bayofuna into lekuthiwa beve ngayo ukuthi inemandla. Hey man, angiva. Uphuma emandleni uyofuna into leve ngayo kuthiwa inemandla. Anginamahloni ngelivangeli ngoba lingemandla aNkulunkulu. Cethela mfana. Ekusinzisa bonke abantu labakholwayo. Uyagula, ufike kahle, ufike emandleni. Ngoba ayasinzisa, ayaphilisa bonke labawakholwayo. Hallelujah. Cethela. Kuqala emaJuda kulandzele emaGriki. Kuqala labafundzile nakhulunywa ngemaJuda. Kuqala laba religious ngoba emaJuda abe religious. Bese kuthi kulandzela yini na tifundziswa emaGreek. Lamandla awakhethi. Qhubeka. Ngoba livangeli lembula ukuthi uNkulunkulu wenda kanjani. Leli vangeli liyembula. Oh my God. Lembule ukuthi umuntu ulungelana njani naNkulunkulu. Lembula ukuthi uNkulunkulu wenda kanjani ukuthi abantu balungelane naye.
kungekukholwa balungelana naye ngekukholwa. kusukela ekuqaleni kuye kugcineni. Faith from the beginning to the last. Njengoba umbhalo uthi lolungile ngekukholwa Njengelo uthi umbhalo lolungile ngekukholwa kwakhe utawuphila. Hallelujah. Hallelujah. Asambe mbanama, sambe Romans chapter 10. Asambe verse 16. kodwa livangeli abalemukelanga bonke. Lasunyayelwa livangeli kodwa abalemukelanga bonke. Lo sila nje litawushunyayelwa kodwa kukhona labangeke balemukele. Sizathu la embi kwami labangeke balemukele ngilabangalifuni kodwa bafuna imiphumela yalo. Ngathi nje mina Nkosi yami nje uNkulunkulu angangisita kunayinkinga lengibhekene nayo ngiqhubeke kodwa nalendvodza emuntu. Ngathi uNkulunkulu angangisita Nkosi yami nje kunayinkinga lengibhekene nayo ngiqhubeke nje ngebe lapha emsebentini. Ngiqhubeke njena lamanga ami kodwa nje uNkulunkulu yena nje angisite kunakuloku ngihlupha konaku nje kodwa nje mina ngiqhubeke ngiqabanise lapha ebandleni ngiqabanise nakulela likhaya lela ngoba kuyacatshaniswana nje emakhaya wabukani nje kunemuntu nje ukhona ula ute ufuna ukuthi uNkulunkulu amsite kule nkinga yakhe kodwa nje hayi angamkhweshisi la ekuqabaniseni nje. Habayifuni inkosi engathi mulo bayawafuna emandla enkosi engathi mulo. Aqali ke nawe namhlanje nangafunza uyayimangala lento nawe uyifunda chapter ku John chapter 6 uyamuva ukuthi uthini uthi Jesu hayibo lodla inyama yami udla kudla sibili nalona singati yami unatha sinatho sibili. Baqala bazimhlolethi ngemazimu uthini baphuma bamshiya bamhlubuka wajika Jesu wase ubuka ini manje wabuka abafundi bakhe nani senifuna kuhamba na wahluthuka ngilabanengi Jesu ngoba labantu bebafuna tingwa la kuye abe multiply tingwa base bamlanzelela tingwa lamhla abantu balandzela Jesu bablanzelela kuphiliswa nekuphumelela prosperity. But nase kufanele mbamba bamkhonde lo Jesu hayike labanye baze bashumayele nekushumayela kanti lokushumayela kwakhe ugqiba letindvo la ngito yena ucabanga ukuthi ke uyagqiba kodwa kukhona ke lokungeke kugcitshwe nginembeza akagqibe kunembeza ulicethile le verse sisi ufile ku 17 gijima mbana. Isaya uthi Nkosi ngubani lokhole lokho lokuvela kithi ngubani lokhole lokho la kuve kithi ngakho ke kukholwa kuvela ekuveni kuva kuvela ngekuthi kushunyayelwe ngaKristu. Faith comes by hearing and hearing the word. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke lishunyayelwe livangeli kodwa lingakethi kutawusita wena kulendlela lotawuyithatha. Babe wethu longcele siyalemukela babe livu lakho. Liyaphila babe. Site kulo uNkulunkulu siyalemukela. Sibusise babe ngalo livi lakho. Egameni la Jesu Kristu leyinkosi. Amen. Hallelujah. Mark chapter 4 verse 35. Aseweleleni esheya. Sihloko senkulumo yethu lamhla sithi aseweleleni kuphi na? Esheya. Tshela makhwelo nesiyewela manje sewelela sewelela ngesheya. La empilweni mbingo ngenganaka ukuthi wonke umuntu lophilako nje losila kunelingesheya lakhe. Haya ngiva. Wonke lokhona la lophilako kunelingesheya. Fanele welele ngesheya. But before ewelele ngesheya kunenkulumo lekufanele ayive kuqala. Ngoba lolu hambo lokwewelela lengesheya kufanele luhanjwe bantu labanelivi lelitabe wetela ngesheya. Engathini
ya Marko chapter 35 Jesu ukhuluma nebafundi bakhe uthi aseweleleni ngesheya. Hallelujah. Amen. Kusishwa ngalelo langa Jesu watshela abafundi bakhe wathi aseweleleni ngesheya kwelwandle. Besuka basishiya sicumbi sebantu. Okay. But angakefiki lapho. Verse 30 uthi Jesu and he said singawufananisa nani kodwa umbuso welizulu na funza ke mfanami. Jesu wabuta wathi kodwa umbuso waNkulunkulu singawufananisa nani nje? Singawubekisa ngani kodwa? Yini lesingabekisa umbuso waNkulunkulu ngako? Unjengenhlanyelo yendlula mithi. Bamba ke unjengani lo mbuso na? Hlanyelo yendlula mithi. Singawufananisa nani umbuso waNkulunkulu? Umbuso waNkulunkulu unjengenhlanyelo yedlula lencane kakhulu. Yincane kakhulu. Kepha umuntu nakayihlanyela emhlabathini. But lo muntu lo wayithatha lenhlavu wayihlanyela emhlabathini. Ithi ingamila. Ibe seyamila. Ikhule ibe sihlahla lesikhulu. Seyikhula ibe sihlahla yedlula letinye tihlahla. Lesiveta emagala lamakhulu. Sivete emagala lamakhulu netinyoni takhele khona. Lanemthundi ngisho netinyoni tesiganga tifike takhe tidleke tato kuso. Oh Jesus. Jesu Emva kwaloko asakhulume lokho wabe sewuthi aseweleleni. Matthew chapter 17. Asambe mfana msofunda verse 20. La kuMatthew 17:20 Jesu ukhuluma emagama nebafundi bakhe. Labafundi bakhe Jesu nakakhuluma nabo kweta bona beta kuye ngasense kwakulethwe kuye umntwana labe nesifo sesithuthwane sifo sekuwa funza mana funza. Jesu wabaphendula wathi kwendiwe ukuthi nine kukhola lokuncane. Okay qala lapha ke mntwana nami la basikhona bafundi babe sebaya kuye ngasense bafika kuye bathi mfundisi. Bafundi basebeta kuJesu ngasense. Bafike bathi kuye mfundisi. Bafike bambuta bathi kwendiwe yini ukuthi lingaphumuli sine sehluleke kulikhipha lelidimoni? Jesu uthi kubo kwendiwe ukuthi nekukholwa lokhu. Jesu wabaphendula wathi kwendiwe ukuthi nine kukhola lokuncane. Kani ngiqinisile ngithi kini nani ngamane nibe nekukholwa lokhu. Ngobe ngiqinisile ngithi kini nani ngaba nekukhola lokuncane lokungangenhlavu yendlula mina. Kahle kube akasho kuthi lokuncane wekugcina wase ufaka inhlavu yendlula mithi ngabe sithi Jesu usisanganiselana ngoba sithe wona kwendiwe ukuthi sinekukholwa lokuncane kodwa nasingamane sibe nekukholwa lokuncane but ke manje lokunjenge hlavu yendlula mithi. Hawu sanibonani bathanda benkosi. Sanibonani bathanda benkosi. Jesu akasakhuluma nalabafundi bakhe kuMarko. Sewuthi ke lolungile phela utawuphila ngani na? Ngekukholwa. Wonke umuntu lophilako la kufanele aphile ngani na? Ngekukholwa. Mangasukumisa munye nje la ngithi uyakholwa yini? Asengisukumisa wena. Uyakholwa gogo? Amen. Uyakholwa gogo? Amen. Ukholwani? Ngikholwa Jesu Kristu lowafa wavuka eCalvary. Ukholwa Jesu Kristu ukuthi ukhona? Amen. Kwehlukile lokholwa kwakho kunaloko emadimoni. Kwehlukile mfowethu. Okay, uyakwathi lokho emadimoni? Emadimoni nasiphendulani uyakwathi lokholwa kwemadimoni? ngiyakubona mfundisi. Uyakwathi lokholwa kwemadimoni? Angikwati Asikhuluma uyakholwa? ngiyakholwa mfundisi. Ukholwa ukuthi Yesu ukhona?
ngikholwa ukuthi Jesu khona naNkulunkulu khona naNkulunkulu kuhlukile lokholwa kwakho kunaloko emadimoni kwehlukile mfundisi. uyakwathi kona lokho emadimoni Ngeva ngako mfundisi angikwadi. kunjani lokho emadimoni hey bo yini labanye sebahloka kungibuka ngibuke uyakholwa asabe sofunda James chapter 2 ngoba khona abantu abanekholo lokufana kwemadimoni la futhi ayabedlula khona abantu lebedlula ngemadimoni ngekukholo ayakholwa phela emadimoni enejani emadimoni la mhlawumbe sisi utawuphila uyeva kambe sisi ngifuna ke mnenyalo ungamlingiseli sathane lokulasi kwente ungakwenti wente nakulokushiwo ngimhlala kahle ke nyalo yenta lokushiwo ngimhlala kahle ke manje hlala kahle ke manje unganciki hlala phasi nje kahle yes ngegama la Jesu Kristu leyinkosi lalelani madimoni noma nafakwa ngibani la sefike enzaweni lengiyo uyaphila akaye kufeni uyaphila hambani myekeleni nibuya phi lalelani la niyasha come out in Jesus name. Come out in the name of Jesus. Niasha. Come out. Come out. Come out. Come out. We are sha in Jesus' name. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Liphembe lisemadimoni entanjani. Akholwa funza simelana. Azathuthumale. Uyakholwa kusinkulunkulu munye. You believe that Oh, ukhuluma singisi lo. Wabhadala school fees lo. Uyakholwa yini? Funza wena mfana. Uyakholwa kusinkulunkulu munye. James 2:19. Jakobe 2:19. Hey ngifuna kushintshe lokholwa lokunako wena. Kungabi ngilokho emadimoni lokholwa. Uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye. Wenta kahle. Wena kahle. Nemadimoni ayakholwa lo. Nemadimoni ayakukholwa. Azaqhuqe. Athuthumele. Hey wena liyasinziswa ndidimoni. Lo la uyakholwa kodwa ukwasinziswa. Unekholwa kwemadimoni. Ngalamanye amagama uyingcenye yemadimoni. Ngoba yakholwa kodwa akasinziswa. Yini wena lokukholwe kodwa ungafuni ukusinziswa? Ngoba namhlabeni kude phela ungakholwa. Kushiyana nje ukukholwani. Wona nje akholwa uNkulunkulu munye na Jesu munye. Kodwa ngeke azasinziswe. Sanibonani. Jesu ukhuluma lamagama uthi aseweleleni ngesheya ngisikemine kuwe lo umela kunelingesheya lakho fanele sewelele ngesheya nyama enikule between you nalelingesheya lakho kukhona into lekuvalako kusungafiki ngale ngesheya sengiyathandaza lalelani Jesu nakathi kulabafundi bakhe aseweleleni ngesheya akabatsheli lokusukuta kwendekani la sikepeni kanti uNkulunkulu njani uNkulunkulu mnakethu khona into langakutsheli tona ngoba wathi kahle ukuthi adikuthini ake ngibude kube Jesu wabatshela ukuthi aseweleleni ngesheya kodwa yeyisivumvuno esitawudibana naso la bebatawungena la sikepeni akubathingi lokho kodwa yini abayithingako kukholwa la kulo Jesu la emavini akhe lathite kuwo aseweleleni funda mara verse 35
Jesu wathi bafundi bakhe aseweleleni ngeshe. Oh, Kusihlwa ngalelo langa Jesu watshela abafundi bakhe wathi aseweleleni ngeshe. aseweleleni ngesheya kwelwandle. Besuka basishiya situmbi sebandla. Besuke lapho lalela la naselikhulunyiwe lelivi kufuna besiyashiya siqumbi ngoba nabanye babanjwe isiqumbi. Shiya lesiqumbi. Besuka benta kanjani na? Basishiya situmbi sebamba. Basabashiya lesiqumbi bangena esikepeni saJesu. Bahamba ngalesikebhe labekuso. Hey wena lesikepe lohamba ngaso ukhona yini yena kuso? Qhubeka mntwana, bekunaletinye tikepe Bekunaletinye tikebhe lebetihambisana nalesa Jesu nalesabo. kodwa abengekho kuto. Kwesuka Lalela, kunetikepe letihambisana nalesa Jesu kodwa akekho Jesu kuto. Kunemafutha oil, kunema holy water, kunema stickers, kunaboswayi. Akekho Jesu kulesikepe lohamba ngaso bufakazi ukuthi akekho kuneluswayi. Kepha ngale Haleluya. lukhulu dumo lwakhe. Hey, kepha ngale haleluya lukhulu dumo lwakhe. Hey, Jesus. Githanda lukhulu dumo lwakhe. Hey! Kepha ngale lukhulu dumo lwakhe. Jesus! Hey! Kepha ngale lukhulu dumo lwakhe. Hey! Kepha ngale lukhulu dumo lwakhe. Aseweleleni ngesheya losiyele ngesheya kukhona lesitabe sihambisana nato lamaceleni kodwa utabangekho Jesu lakude. Make sure losesiyewela njenyalo, make sure ukhona Jesu kulesikepe lohamba ngaso. Make sure losewela ukhona Jesu lesikepe lesihamba ngaso. Funza unamva. Kwesuka lesikhulu sivunguvungu. Hey wena lalela, tiyesuka tivunguvungu angativali. Akawuthi ngisite nawe. Lento yakho yekuthandaza uthi ucela ukuthi kubede tinkinga. So ucela kufa. Ucela kuhamba. Lento yakho ucela ukuthi wena ungadibani netinkinga. Ucela kwende njani? Uyahamba, so ready. Ngoba as long sisela John 16:33 eveni niyawubona inkinga kodwa manini isibinzi ngilinqobile mina live
as long usemkhunjini wakho davuka divungvungu ngabo ithandazi into lenganambendvulo uyabona kokushaya umthandazo lo wathi kahle ukuthi ngeke uphendvulwe uyatisanganisa uyatilimata uyawusho ukuthi washo umuntu amutse mawuthandaza uthi awufuni ukuba nenkinga thandaza ukuthi usaluhamba mabiwela sase siyavuka sivungvungu emanti asaqala ngene esikepeni khumbula kusisiselwandle la emagagasi angena esikebheni adzimate acishe asigcwalisa kuke wangichansa kwemademoni dlamini athi khanza ngisekhathi emantini elwandle ngathi khanza ukuthi lento lengihamba ngayo ngathi kusikebhe ngathi kuyacwila masinyane ngase ngidikhulumisa lekhathi masinyane ngathi hayi phela mina I'm not a bird, I'm a spirit, I can fly. Ngandiza nje lati kwala manti ngathi nje ngihamba ngidisa nje ngisile type lecwilako le ngihamba ngetulu ngasuka ngaphaphama bekungichance angene manti esikepeni silanje isikephe sakho singenelwe ngemanti bafundi baqabanga bathi hayibonyalo sesenda njani siyafa gijima unambana baye kuJesu bafike bathi kuJesu awunaki noba sifa Jesu abengemuva esikebheni acamele emcamelweni alele ayisifa manje Jesu Nkosi yami nala kuwe uyaphumula nje noma ulisekhathi etinkingeni wena aphumule yena bamvusa bathi ativumele letinkinga tibe khona kodwa ngiyabathanza abafunzi abashoko ukuthi nathi letinye eceleni base baphuma bajomba bangena kuletinye njengalo labanye sebaphumile nje kulesi lesina Jesu sebakulesi lesineliswayi sebajombe ngala bangena ngala bajombiswa yini tivungvungu kodwa laba bala kuphuma baya kuJesu awunaki noba sifa na mfundisi walala nje sifa wavuka wakhuta lo moya wathi kulolwandle thula uthi nya umoya wakhawula khona lapho Jesu wababuta wathi sekuphi lokukholwa lebe ngikufaka kini ngale ku verse 32 wathi kubafundi nesabani kodwa nendiwa yini ukuthi nimede kukholwa yini ukuthi nimede kukholwa ngoba besolo nginicisha ngekholwa bafikela kwesaba lokukhulu kwaba ngiloyo wabuta lomunye athi kanti ngibani lona wekhute umoya ngisho nelwandle lalela usete ukukumangalisa ungehli kulesikepe usete ukumangalisa kani ngibani lo laba labasibahlakaniphile empilweni yakho laba labakufukelako labakhamba ngasense usete ukukumangalisa glory to God ngoba labanye babo bayakholwa nekholwa nabasha kodwa usete ukukumangalisa bethuka bamangala sengiyathandaza la endlini sinebantu labangu two types of people sinebantu lesikepe sabo sina Jesu kodwa naso siyavukelwa sinebantu lesikepe sabo akekho Jesu kubo Mark chapter 6 verse 48 I know the Lord will make a way for me. Oh, Jesus. yes for me I know the Lord will make a way for me yes for me. If I leave the Holy Land,
yazi izolungisa indlela hey say izolungisa indlela kuMakho 6:48 wababona njalo ngimela nje uyakubona uNkulunkulu igwedla kaMadima lempilo mane akekho Jesu wasikepeni laba ubabona nje akekho la sikepeni sabo funza wena wababona ukuthi basigwedla kaMadima sikepe ngoba impilo yayiphambene nawe ngoba umoya wawuphambene nawo lokho liqiniso imoya iphambene nawe kwathi ekuseni kungakasi weta Jesu emkhathini wele-hour lesithathu nelesithupha weta Jesu Jesu weta kubo ahamba etikwa lamanti waqonza embili washaya ngathi uyedlula washaya ngathi uyedlula bona bathini bona-ke bambona ahamba itikwe emandi bakhala bamemeta bathi Oh, sipho my God. ngobe bambona Oh, bonke hallelujah. bethuka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Weta ahambe etikwa lamanti nyalo nje uhambe etikwa lenkinga yakho mane iproblem utawushaya ngathi uyedlula lo ngithandaza nje ngathi uyedlula nje lo ngithandaza nje ufuna bese kusho wena ngena Nkosi esikepeni sempilo yakho Hey wena usetaka ukumangalisa Jesu utaka ukumangalisa Jesu muvumele avuke ngekhathi muvumele angene esikepeni sakho utaka ukumangalisa Jesu Bambala yabona lamavi lathi every knee shall Every time confess that Jesus Christ is Lord. onka Tolonga tawuguqa abengasho bathole bafundisi abengasho bathole bazalwane abasho laba labaqoshana nawe nakathi imilomo itawuvuma abesho laba labakhuluma kabi ngawe kuthi batawuvuma bathi nembala uNkulunkulu wakhe uyaphila laba labavukelene nawe bade uvuma basinembala notsinza yena utsinza inhlavu eliso lasimakathi bade uvuma basinembala asikho sikhali lesilotelweni lesitawuphumelela bade uvuma basinembala ubiyelwe ngonamandla ubiyelwe ngisimakathe bade uvuma nembala lo akahambi ethwana uhamba naNkulunkulu fuma wena agibele esikepeni sempilo yakho phela lalela batawuvuma ngoba livi lishito lathi lo Jehova ungumlilo oqothulayo wasibongela abakhonda yena bangemalanga bemlilo hambe yobuta bo Shadrach aMeshach na Abednego baba ngemalanga bekhathela ngabini yini na bahamba nomlilo oqothulayo Jesus.
Hey! Hallelujah. Sihamba nomlilo qothulayo. Thank you, Jesus. Sihamba nomlilo qothulayo. Yes, Lord. Vuma angene esikepeni sempilo yakho. Egama lika Jesu. Nguye itolo. Yes, Lord. Nguye namuhla. Jesus. Kuyaba nguye naphakathi. Jesus. Hamba yombuta phela. Hamba yombuta boMordekhai bathafike bakutshele ukuthi Proverbs 26:27 lomba umgodi Aya. awumbela kugqiba mine uyawugcina kungene yena. Bathe Hallelujah. ufuma. Hey wena. Sewelela ngesheya. Bathe ufuma. Bathe ufuma. Jesus. Ngoba phela yena uthi uye emavini lakhe. Egama lika Jesu. Uye emavini lakhe. Hallelujah. Lakha liphumi libuyele kuyele ngakawenta umsebenzi walo. Yes, Lord. Livumele lento umsebenzi walo. Litawenta umsebenzi walo. Nangabe lingekhathi kwakho. Jesus. Nangabe umvumele wangena esikepeni sempilo yakho. Angikwathi mina lokuvukele ukuthi yini. But my question is ukhona enesikepeni sempilo yakho? Ukhona yini esikepeni sempilo yakho? Ngifuna ukuthandazela umuntu. Lothi ngena Nkosi esikepeni sempilo yakho. Gijima uthi ngaphambili. Ngena Nkosi esikepeni sempilo yakho. Sengiyathandaza manje. Ngena Nkosi esikepeni sempilo yakho. Oh! Hallelujah. Jesus! Oh! Blessed Lord! Blessed Jesus! Rokapasuya! Moyandalalabasea! Jesus is Lord! Jesus. Uyangena Egama lika Jesu. kwesakho skepe! Uyangena kwesakho skepe! Imimoya iyathula! Jesus. Hey wena utawubuta usikani ngibani lo? Nemimoya iyamlalela. Ah. Orika pasaya. Riko posi.